Cześć, cześć, ja jestem Niklaus. Witam wszystkich, którzy... A, przecież tak mogę zrobić, patrzcie. O! Ach, technologia. Witam wszystkich, tam jest czat, ja jestem tutaj. Na pewno pamiętacie legendarną naprawę mikrofonu na live. No, powiedzmy, że naprawiłem go tak do tego stopnia, że jestem nie do końca usatysfakcjonowany nim. Także... Jakby to powiedzieć... No, będę naprawiał ponownie, tylko tym razem postaram się go normalnie naprawić. Ale to trzeba zrobić na początku. W ogóle na czat proszę o czat, nie wklejanie na czat żadnych duperów. Dupery od razu muszą być banowane i tak dalej, bo to będzie na YouTubie, a tam nie wolno, bo tam małe dzieci oglądają, także nie wolno takich rzeczy tam pokazywać. Pierwsze co ja zrobię, odkręcę to. Tylko najpierw muszę wyjąć mikrofon. Teraz mogę... Chciałem być marynarzem, a zostałem youtuberem. Na moment odłożę go tutaj. Odkręcę to. To mi jest potrzebne. Teraz zrobię tak. Uważajcie. Uważajcie. Chciałem być, tam jest, nie chciałbym. Mam takie coś. Coś wam to mówi? No łap ostrość, no. Dobra, mi też nie. Ja to teraz daję tu. Albo nie? Jak to było? Kurde, brakuje mi tu chyba jednej części. Ale bez tego też powinno pójść. Dobra, teraz robimy tak, o. Tak. Jest dobra. No. Tak. Te nóżki rozkładamy. Dobra, i teraz ja zrobię tak. No i mam statyw taki, no. Statyw, super statyw, nie? Okej. Robimy to raz. To jest gumka. Recepturka. To jest taki dings. Dobra. Teraz robimy następujący manewr. Mikrofon. Robimy tak. No i mamy mikrofon na statywie, nie? I teraz ja go sobie ustawiam na przykład tutaj. Tylko muszę najpierw go odplątać stąd. To nie jest takie łatwe. Tak. Stawiam go tu. Ach, tylko... Czemu nie mogę... Tego... O, mogę. Dobra, muszę to rozkraczyć skutecznie. O. No. Ja do was mówię, wy mnie słyszycie. Działa? Działa, mam nadzieję. Dobra. Teraz dalsza część. Słuchajcie. Główny problem. Teraz wam zaprezentuję. Główny problem ogniskuje się. Zaraz wam pokażę gdzie. Główny problem ogniskuje się, moi drodzy, tutaj. Dokładnie w tym miejscu i nigdzie indziej. O. Ja to zrobiłem metodą tak zwaną, no, półprofesjonalną. Może troszkę mniej. Jak kto woli. No i tak to właśnie wygląda. Zastosowałem tutaj dużo taśmy, wskutek czego powstał taki kokon zabezpieczający całą konstrukcję i to się trzymało, ale po prostu zaczęło następować tak zwane zjawisko opadania. Nie tego opadania. I tak.
I dochodziło... Przesunę mikrofon troszkę. O. Dochodziło do tego, że mikrofon stał i był tak, ale po jakimś czasie zaczynał, wiadomo, więdnąć. Krótko mówiąc, delikatnie rzecz ujmując oczywiście. I ja stwierdziłem, że jest to zjawisko co najmniej wysoce niepokojące i dlatego trzeba z tym skończyć. Trzeba z tym sobie poradzić i ja z tym sobie poradzę. Mam narzędzia do tego. Moi drodzy, co robimy? Wszystko po kolei będę wam opisywał, co się dzieje. Pozbywamy się kokona. Kokonata. O. Cześć Broda, witam cię. My od Bonkola. O, to pozdrawiam. Pierę mnie. Ah. Ah. Powiem wam, czułem, że to będzie ten trudny moment, ale nie spodziewałem się, że na tyle aż. Powiem wam, dobrze zrobiłem. Dobrze zrobiłem za pierwszym razem. Czymie jak głupie. Można sprawdzimy obecność. O! Sprawdzamy obecność. Niklaus. Jerzek. Kto nie napisze obecny, to permban. I pismo do prokuratury idzie. A to będzie na YouTubie, także wszystko będzie wiadomo. Ojej. Klikłem sobie. Dobra. Ah. Pomału idzie. Obecny. Present. Ich bin da. Ich bin da. O! A! Idzie po trochu. Tutaj była zastosowana taśma. A, tu jest kamera, co ja robię? Niebieska. Marki. Teraz już nie wiem. Ale całkiem spoko była, no. Trzymała w każdym razie. Trzymała, ale trzymać przestała. Trzeba się za to wziąć poważnie. Odgłosy jak przy seksach. Jak ty masz takie odgłosy przy seksach, to... Kolego... Skonsultuj się z lekarzem. Albo farmaceutą. Prowizorki trzymają najdłużej. Wiecie, najdłużej, ale niewystarczająco długo. Ja tutaj w ogóle użyłem dwóch rodzajów taśmy, jak widzicie, o. Użyłem taśmy zwykłej, takiej co na filmach się nią knebluje ludzi, mordy im zakleja. I użyłem też taśmy takiej, w zasadzie to nie jest taśma, tylko, znaczy to jest taśma, ale nie do klejenia, tylko do malowania. Wiecie o co chodzi. Że naklejacie sobie ją na ścianę i od tego malujecie ścianę po prostu, nie? Czajcie o co ho. Dobra, trzeba się wciąć. Knebluje się szarą, znaczy no... Taką też. Ach. Ten nóż jest tępy jak... Nie powiem. Bardzo. Boję się, że mi się coś stanie złego. Do kneblowania i depilacji. No, do depilacji to... Co to tak... A to tak czymie to gówno. To chyba wiedziałem jak porządnie zrobić.
Za porządnie. Kuźwa. Nóż z ząbkami. Takim se kiedyś rękę rozdupiłem, to się boję. To nie jest nóż obiadowy, to jest nóż z niezbędnika, no. Nie widzieliście niezbędnika wojskowego nigdy? Ach. Dobra. Już jest nieźle. Już jest nieźle. Już jest nieźle. Dobra. Ale jeszcze nie tak dobrze. Dobra, patrzcie, wygląda to tak z tej strony. O! Mistrz taśmy, no. Oło! Taki widz. W cycka się walłe. Kurwa, dobrze zrobiłem. I fix it. Requescat. Wszyscy piszą never forgetti. Mama spaghetti. Rest in pepperoni. Ech. Ciuling, Jesus. Paździor przyszedł. Cześć, Paździor. Wpadnijcie kiedyś do mnie na kanał. Nie wpadać! Nie wpadać do Devoxa. Nie wpadajcie do niego na kanał. Odradzam. Niech cały YouTube i Hitbox usłyszy. Nie wpadać do Devoxa. I co, opłacało się reklamować się? Cwaniaku? Mógłbym dubbingować pornuchy. O! Żnij mnie. Dziękuję pięknie, tylko muszę to teraz zresetować, bo się zdupcyło. O! Pokaz braku tężyzny fizycznej. Dupcys. Jak potłuczony. Dobra, już jestem blisko. Bardzo blisko. A! Dobra. Bo se tu wsadziłem to gówno. Kurwa, łostorbi mnie. Za dobrze zrobiłem, no, za dobrze. A mówili, że prowizorka, a to jest zrobione po prostu za dobrze. Co tym psujesz? Ja nie psuję, ja naprawiam. Tym razem chcę to zrobić. Teraz będzie punkt kulminacyjny. Dokładnie. Tylko czegoś mi tu potrzeba innego. Wiecie czego? Nie wiecie. Ja też do końca nie wiem. Ale zaraz się dowiem. O! Ja mam takie... O! Same bezpieczne w domu narzędzia, żebym se krzywdy nie zrobił. Dobra, tutaj najważniejsze, przerwałem ciągłość rurki z tym łonym.
O, idzie. Idzie. Pomału. Dobra. Tu potrzebuję jeszcze nóż do tapet. No nie mam takiego, ale też se poradzę. O! A! Siostro! Skalpel. Ja mam takie nożyczki. Żeby se nie zrobił... Ała. O! Dobra. A że musa podwinąć. Bo mnie pierę. Świter zawodowca. Muszę się zakurzyć. Ej, a może przy okazji degustacja... jak nie będzie szło dalej dobrze, to otwieram to. Ale może pójdzie. Jak to połamie, to się posikam. Nie no, nie połamie, bez przesady, nie mam tyle siły. Polu walki dźgnąć. A ja nie chcę na polu walki być. O! To jest to, co na YouTubie pokazywałem. Tym swetrem Niklaus wspiera wolną Białoruś? Czemu? O! O! Słyszycie ten dźwięk? Czy to jest mocniejsze od czaju? No tak. Jak nauczę... Dobra, pierę mnie. Już w zasadzie to, co chciałem, jest, tylko teraz trzeba się uwolnić od tego na dobre. Regulation już jest. A brakuje jeszcze dosłownie detale, tylko detale. Kurwa, ale Niklaus solidnie zrobił. Po niemiecku. Gorzej tak, że z dupcys nie zrobisz, nawet taśma nie pomoże. Nie no. Wszyscy piszą pieremie. Pieremie. Kto ma ikonę, daje ikonę. Kto nie ma ikony, kupuje suba i ma ikonę. O! Jest postęp, patrzcie. Coś samo z dupia okno wytuka. O! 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 Patrzcie. O! It's the sound of the police. Whoop! Whoop! O! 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 Patrzcie. Już jest dobrze. Już jest dobrze. Co znaczy pierę mnie? No to właśnie tak jak to wygląda, że mnie pierę. No mnie pierę, no. Trochę mnie pierę. Ty masz przynajmniej 16 lat. Nie, 13 mam. Kurwa. Już taki młody. 15 lat w listopadzie. A wódkę będę pił zaraz. Taka patola. Dostałem donate'a? Kiedy? Gdzie? Nie pamiętam. Kurwa, to sobie teraz utrudniłem troszkę zabawę, szczerze mówiąc. Tu to zrobiłem za solidnie. W tym momencie. I to mi teraz będzie...
Dobra. Zaraz będzie. Wszystko zrobione. Się człowiek ogolił, to od razu... Dokładnie, tak jest. Kurwa. Po co mi to było? I po co mi to było? Po co mi było to? Ej, a może ja bym to wyciągł w ogóle? Może tak? Ej, weź jeszcze mi się tego raczej. My Słowianki wiemy jak ta na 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 na. Prawie puściło. Głupie, ale śmieszne, nie? Boję się jednej rzeczy. Piera mi na mózg. A, co wy wiecie? GG. Very well played. Prawa autorskie do Donuta. Pozdrawiam pana Donuta. Mam nadzieję, że nie ogląda tego materiału. Brak pożycia. Nie, no, trochę mam. Trochę mam. Nie wiem, co mam zrobić. Ze sobą. Z tym tutaj. Tu za dużo tej taśmy najebałem. Na dole. Przedni to połączone to. No ale to... Na razie nic nie daje. Idę po inny nóż. Zaraz będę. Tym nożem jak się pomylę, to nie mam ręki. Nać końcówkę i odklej. O, o! O, o! Jest dobrze, a może być lepiej. No stój, Franco. Zbolało. Chirurgiczna precyzja. Dokładnie. Ja już widzę jak krew tryska. Daria chyba ci tryska. Dobra. Nasmały wunglem. Oho, ho, ho. O, rabitek, ale śmieszny żart. Żebyś się nie obesrał. Dobra. Pępowina odcie... To później.
Ale to jeszcze zostaje problem tego. Chujstwa. Kurwa. Tak, w klimat. Operacja spod znaku płaszcza i szpady. Oczywiście, kto ogląda na żywo, bo to będzie też na YouTubie, a nie zostawił jeszcze followa, to niech zostawi. Follow jest kluczem. Dobra, odklejam. Znalazłem koniec i będę odklejał, patrzcie. My sobie nie wiemy jak użyć mowy Już nie śpiewam. Bo copyrightsy. Uuu! Bombastic! Ty chuju. Mr. Lowa Lowa. Alowa. Nie mam siły. Kurestwo takie. Kurestwo kurewskie so much. Człowieku, czemu cię jak dziwnie mówisz ry? Bo jestem sławnym Niemcem z Bytomia. Niebiesko-niemiecka taśma. Dokładnie. Uju! Psuj się! Przepraszam. Nie słuchajcie. Brzydko mówię, to nie słuchajcie. Muszę się seblić. O, nie ma ty. O, moi drodzy. Zobaczyliście co ukryte? Mam nadzieję, że będzie 1000 łapek w górę pod tym filmem, jak już będzie na YouTubie. Cycki były. Ha! Aż widzowie skoczyli w momencie. Takie coś odciąłem. To dobrze? Pozew jak nie oznaczę plus 18. Jakaś niewiasta obejrzy i się zgorszy. I już YouTube blokuje. Dokładnie. Bo nie wolno. Splurować. Męski cyc. Wyglądało na płuco podczas raka. Chyba twoje. O. Kurde. Das ist dieser schwere Moment, das kann ich nicht mir helfen. Wo ist die Gott, wann ich brauche in? Teraz będzie jakaś tragedia tutaj. Powiadam. Na Śląsku więcej zanieczyszczeń. Na pewno od Łodzi więcej. Miasta Meneli. Tak mówią w telewizji, czyli tak jest. Dobra. To już jest last stand. Spokojnie. O! Aż na tętnicę, tak. Zaraz normalnie zrobię kupa.
Jak w tej grze ARK Evolved. Press Z to defecate. Dobra, zostało coś takiego. No, powiem wam, nie jest źle, nie? Zaraz powinno być zrobione. Połowa to ani połowa roboty nie jest. To jest ten minus. Obciągaj. Tak. Exactly. Kurwa, nie wiem jak się za to wziąć dalej. Czy trochę wiem, ale nie powiem. Musiałbym to tak jakoś tak... Tak chujka naciął. U. Trochę mało. Mogę zarysować. To tam gówno. To jest wszystko gówno. Patrzcie, jakie już ręce spracowane mam. Linia życia, widzicie to? Kończy się takim gulem. Znaczy, że umrę na górze. Chyba, nie? Tak to jest, tak? Nie? Nie wiem. O! Za mało taśmy. Kurwa. Blisko! Blisko, coraz bliżej. Jest! To co, to jakiś donate za to? A może chociaż sub? Dobra, teraz wiecie w czym problem jest? No i teraz patrzcie. Koncepcja jest taka, żeby... Już wam pokazuję. Teraz trzeba się napić. Nie, no nie pijemy, bo ja leki biorę to. Dobra, patrzcie, tu jest taki bolec, kolec. Bo w czym jest problem? To się łozlajerowało. Widzicie? No. Prawdopodobnie zdupił się gwint. I to jest ten problem. Właśnie. I trzeba... Jezus Maryjko. Łostorbi. I ja chciałem zrobić taki manewr, żeby zatrudnić cycatą blondynę, w sensie Agę. Tu jest taki... Bo na logikę gdzieś powinien być gwint do dokręcenia. Gdzieś powinien być gwint do dokręcenia tej śruby. I ja wymyśliłem teorię. Znaczy to chyba nie ja. Dude, what are you doing? I am fixing this
three part because it's broken. Tu jest bolec taki. I teoretycznie, jakby ten bolec udało się usunąć, to zanim będzie śruba. Tak mi się wydaje, tak powinno być, teoretycznie. A jak nie? Ale nie, na pewno, bo kurde, wy tego nie zobaczycie raczej, ale tam, o, widzicie tam? Patrzcie. O, teraz widać dobrze. Tam jest śruba w środku. W sensie, że powinna się ją wkręcać z tej strony. Czyli, że to powinna być śruba. Powinno dać się to wykręcić. I ja to spróbuję zrobić. Nie wiem jeszcze dokładnie jak to zrobię, ale mam tutaj narzędzia do tego celu. Kombinerki. No, pomału. To jest śruba, tak. To jest śruba. Czy takie coś się przyda? No nie. O! To się przyda, nie? Wszystko pod kolor. To się przyda na pewno. Jakoś w ciebie nie wierzę. Ktoś nie wierzy, to ban. Zaraz, jeszcze coś tutaj zobaczymy. Zablokuj nakrętkę, która jest we wnętrzu motylka do kręcenia śrubokrętem i spróbuj kombinerkami pomału, pomału. Pomału, pomału. Co to jest? Uuu! Uuu! Solierband Kwalitätsware. Ware. Wy macie odbicie lustrzane, sorry, ale... Wygląda jak do szyszy, do dupy. A! Hammer. Halt! Hammerzeit, to się przyda. O, takie ciulicki też się przydadzą. Klapcyngi. Bas? Dobra, tyle niepotrzebny jest tych. To się nie przyda na pewno. O kuwa! Widzieliście? Wiecie co to jest? To jest Sicherung. A bo to nie jest Sicherung? Nie, to jest... Tu się Sicherung wkręca. A to jest Schizdrat. Dobra. Są taki fajny jak z amerykańskich filmów. Dobra. Teraz koncepcja jest taka. To nie jest koncepcja. Co to jest Sicherung? Sicherung to jest bezpiecznik, a Schizdrat to jest ten drut, co na kopalni się go podpina do detonatora i robi się... To jest Schizdrat.
Dobra. Teroski. Trzeba zrobić w następujący sposób to. Sprytnie, nie byle jak. Tym ciulikiem spróbuję chycić to z tamtej strony. Tylko czy to w ogóle wlezie tu? Wlezie. Nie, nie wlezie. Kurwa. Bo... Patrzcie. Ten drut co z gruby wyniósł, ja. To jest... Jaka jest wasza koncepcja na to? Na tą śrubę... Tam... Drin. Upierdzielisz gwint na końcu i nie wykręcisz, nie rób tak. Czyli jak? Bo już nie wiem. 303 widzę jak Division. Powiedzcie mi, jaka jest wasza koncepcja? Bo moja jest... nie ma jej. Da się w ogóle w którąś stronę dokręcić coś, co tam było. No właśnie, to nie jest... Nie łap kombinerkami za końcówkę śruby, dobra. Podważ nożem albo odkręć. Młotkiem ujebać i taśmą pokleić, to dziękuję. Spróbuj jakby to chycić. Czy to się w ogóle kręci? Odkręć ten plastikowy motylek z nagwintowaną tulejką. W sensie... Ale to? A to jest z plastiku? To nie jest z plastiku. To jest metalowe. To nie ma plastikowe. Ale tego nie idzie w ogóle ruszyć. Ale jak się tym rusza, to rusza się to. Czyli tak jak myślałem, czyli że dobrze. Z drugiej strony to? Ale jak ja to mam odkręcić? Przybliż na śrubę motyla i przekręć powoli. Na śrubę motyla... No to wygląda tak. Nie chcę ostrości złapać. I to wygląda tak. Ta śruba tutaj... O, była ostrość przez moment. Ta śruba wewnątrz się nie kręci. Tak to wygląda. To jest, widzicie, to jest rozlajerowane, to jest luźne. W perony. Jedno muszę zablokować, tak. Ciągnij do siebie i kręć, ale to? To mi wygląda na delikatnie nieodkręcalne. To się... Kurde. Ej, to się... dokręciło teraz, tak jakby... Może się samo naprawił. Czekajcie, bo mi to całe łazi, a tak nie ma być. Bo w tą stronę kręci się bez problemu. Ale... w tą stronę... to się jakby... Kombinerkami złap za śrubę i kręć. Money, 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 money. Dziękuję. Nie wyskoczyło, bo program się wiesza czasem, ale dziękuję. Tylko, że kręć złap za śrubę, tylko... Czy ta śruba się... Ej, nie, to się odkręca. Ej, jest, patrzcie, mam. Jest, zlazło. Zlazło. I teraz patrzcie, jak to wygląda. To było normalnie na gwint. I teraz tu to wygląda tak. O, jaką macie piękną ostrość. Widzicie? Normalnie śruba jest. Elegantnie. I teraz co dalej? Co dalej? Bo...
Wykręć, zobacz jak wygląda. Mógłbym to chycić tylko, czy jak tym chycę za śrubę, to nie zdupię gwintu. To tą śrubę wydupcz młotkiem. Teraz nakrętkę noise bunny, no ale tego nie odkręcę, bo... Jak mam to odkręcić? Czy jakbym to chycił tak, bo mogę ją w ten sposób, nie? Wybij ją. Trochę zjechana. Znaczy... Nie no, wygląda normalnie. Zjebiesz gwint. Walnij śrubkę w drugą stronę. Motkiem? Ale to się... E... Nie, nie musiałem za fest. Pociągłem ino. Ino zech pociąg. Ale... Aha! O kurwa, naraz. Patrzcie. Bo to jest tylko do pewnego momentu gwintowane, widzicie? Patrzcie. A tu... No łap ostrość, nie na mnie, tylko na to. Tutaj już... O! Tu nie ma gwintu. Widzicie? To się kręci, ale... Dalej się nie wykręca. Tu nie ma gwintu na tym już. Jesteś atechniczny. O, Aluzjan, to idź jak ci się nie podoba. Ja po to robię, żeby było śmiesznie i fajnie. O, raus! Wynokwiacze, raus! Ej, wykręca się, wykręca się. Kuwa, ale maraz, sło jak pieron. No i moi państwo, jest werdykt. Już wiadomo, co jest nie tak. Patrzcie, tylko żeby to było dobrze widać. Już wiemy, co jest nie tak. Czekajcie, o, patrzcie. Widzicie, jaki jest zjebany gwint? Masakracyjnie, nie? Tutaj, w tym miejscu. To jest gwint wyjechany po prostu. Czy ja się nie znam i to tak ma wyglądać? O, bo mi to wygląda na wydupcony gwint totalnie. Jest płaski całkiem, nie? Tu jest dobry. A tu jest już całkiem wyjechany. Nowa śruba, no nową śrubę trzeba. Tyś to gry. Wyjebany jak skurwesyn. No. Także, że tak powiem, przyczyna... Przyczyna została, że tak powiem... O kurwa. Przyczyna została z tego, zrobiona. Jak to się mogło tak spłaszczyć, skoro statyw ino stał i nic nie robił? Nie wiem. Żeby po płaskiej stronie miała takie prostokątne zwężenie. Aha, to. Tylko czy ja taką śrubę znajdę? Podłóż podkładki tak, żeby nie wkręcać na końcówkę. Masz dużo dobrego gwinta. Myślicie, że to jest dużo dobrego... No, łap ostrość, łap. No. Czekajcie. No, weź złap. No, pokaż ładnie, no. No. Czemu? No. No. No, chyć, no.
Kamera do wymiany. Potrzebuję nową kamerę, bo nie widać gwintu. Nie chcę wyostrzyć. O. No, tu jest z tego gwintu tak... no jest cały zdupiony, no i no ten na koniec jest ino... Śruba pewnie miękka, no tak wygląda. A narzynki nie masz, nie. 5 mm masz dobry gwint, no tutaj, nie? Podkładka załatwi sprawę. Rozbierz kamerę, ale zdiagnozowałem zawodowo. Za mało tego moi się nie wkręci. No też mi się wydaje, że z tej śruby to już nic nie będzie. Leź do stalowego kupisz. Tylko potrzebuję mieć śrubę z takim kwadratowym tym łonym na końcu. Myślicie, że taką znajdę? Ona się nazywa śruby z łbem grzybkowym z podsadzaniem. Dobra, to napisz mi to proszę. Kamera. Napisz mi she has na tym, na Facebooku jakbyś mógł, na fanpage'u. I jak to się tą nazwę, bo ja zapomnę na pewno. No, wezmę ją ze sobą. Także tak, proszę Państwa. Dokonałem rozbioru. Ręce mam ze szmiry udupione, ale tak ino ciut. No, także teraz ja tutaj zrobię tak, że napisy na koniec. Kto dotrwał do końca filmu na YouTubie, daje łapkę do góry i się melduje. A ja YouTuberom dziękuję za uwagę. Chciałem lepiej szczelić.